Witam Państwa bardzo serdecznie i bezpośrednio Banacja. Szanowni Państwo, w tym roku przypada 226 lat od uchwalenia Konstytucji 3 maja ustawy zasadniczej. Tą ważną kartę w historii Rzeczypospolitej przybliży Państwu swoim koncercie zespół estradowy Bartro Klubu Spółdzielni Mieszkaniowej Banacja w koncercie Gałązka Rozmarytu. Serdecznie zapraszam. Tyranów niewoli, za naszych braci poległych błagamy, by ich męczeństwem uwieńczone skromie nam do wolności otworzyły bramy. Oh,
Biskupu, w 226. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja wspomnieć naszych przodków, którzy nie szczędząc myśli i działań, wytrwale dążyli do odzyskania wolności, niepodległości Polski. A za tych wszystkich, którzy szli przed nami z okrzykiem ojczyzna i z męką szaloną, a za tych wszystkich, co zginęli sami, aby nas zbawić swoją krwią czerwoną, za śmierć dla jutra, za ten ląd słoneczny, Polsko, dziś odbów odpoczynek wieczny. Odpowiedzią Polaków na pierwszy rozwój Polski były różne działania reformatorskie, w wyniku których powstała Komisja Edukacji Narodowej, pierwsze Ministerstwo Oświaty w Europie, a następnie w 1791 roku ustanowiona została Konstytucja 3 maja. Witaj, Majo, Boruszenko, świeć naszej polskiej krainie. Puścimy Cię piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, Maj, Piękny Maj, u Polaku, Boli raj. Witaj, Maj, Piękny Maj, u Polaku, Boli raj. Witaj, Dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz. Wiesz, bo już Ciebie wzbudzania, Polsko dzisiaj wyrokujesz. Witaj, Maj, Piękny Maj, u Polaku, Boli raj. Nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w Ciebie wzrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Ojców naszych, Ziemio Święta, Ziemio wszelkich cnót i czynów, Tyś na wskroś jest przesiąknięta krwią ofiarną Twoich synów. Kto gasił żar równika, kto dopił lodowiec,
jeśli nie iskry jej, wielcy synowie, stu umarli z tęsknoty. Teraz powrócę, jedno wspólne ognisko zbudują na ziemi więcej niż na kogoś. Widzę tu na ślepy. A ziemia taka czysta, jakby uniesiona, skrzydły aniołów cicha i równi nam. Tyle już by się grała, a zawsze dziecinna, ucha, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo takie sprawy jak porusz złocą. Kiedy się to wygrzewa, jak ci rośnie pada, dalej iść ziemia za tobie rany, a ja sobie zagniazdo posiana. Za chleb, za zapewnienie sobie pomagana, za twoje jeszcze ze wszystkich mądrości najzdrowsze. Za ludzi z domu wolnym i cierpliwym, za jedynie się z kiemi uczciwy z uczciwym, za mężczyznę, mężczyznę na zdrowsze. Że sąsiad szanuje sąsiada, że chleb jest święty, jeszcze świętsza praca. Postępowy i demokratyczny charakter ustawy zasadniczej wywołał wrogą reakcję państw zaborczych. Następstwem tej sytuacji stała się Targowica i drugi rozbiór Polski. Przelękli się zdrajcy, przelękła carowa. Jeszcze się ta polska ziemia wyrwać nam gotowa. Jak się w kupę wezmą kmiecie i szlachcice, jedni kosą, drudzy szablą obronią granice. W moskiewskiej mennicy nowe biją ruble, nastawili zdrajcy poły, każdy wziął po kuble. Stargowali Polskę i tę wolność bratnią zagasili nad ojczyzną gwiazdę jej ostatnią. Zaśmią nasze konie.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu na wygnaniu płynie. Wróć nam, Boże, Ojczyznę kochaną, w Troje rozdartą, w morzu krwi skąpaną. Niech nam Polska wśród narodów stanie dzielna i mądra, jednością złączona. Oto Cię prośnie z głębi duszy, Panie, ojcowskie ku nam, wyciągnij ramiona. Spotyka się z przeważającymi siłami wroga. 100-tysięczna armia rosyjska wkraczająca do Polski spotkała się z desperackim oporem wojsk polskich. Naprzód w ogień, za wiarę, za ojczyznę naszą, krzyk ogromny się podniósł, zachrzęściły kosy. Dalej, chłopcy, na wroga, chłop siermiężny bosy ruszył ławą, armatnie kule. O, pod Twoją obronę, bądź ucieczką naszą.
Mario Święty. Huk armat głuszy ranny głosy, krew a trud. Hej, naprzód, przez tych trupów stosy idą, lecą i lądy już czapkami gaszą. I dział paszcze unilkły. Huk siermiężny, bosy, zdobył szańce rękoma od roli i pługa. Wiarę w ogień wiedziony i nadzieję mężny. Potem klękli wśród trupów. Cisza była długa, aż hymn w niebo uderzył zwycięzcy, potężny. A wódz patrzy i łez mu popłynęła struga. Wymodlili ją wreszcie poeci, prorocy, patrząc, jak miękkim kurzem po nocy idzie armia. Od chłodu rannego dygota na sam przód kawaleria, a po niej piechota. Pachną żniwa i wolna krew pluszcze z otchłani. Ach, wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani? Oh,
Kościuszkowskiej. Następuje trzeci rozbiór Polski. Na bezprawie i przemoc Polacy odpowiadają różnymi formami walki. Henryk Dąbrowski tworzy regiony polskie we Francji, walczące z powodzeniem u boku wojsk napoleońskich w wielu zwycięskich bitwach. Po upadku Napoleona większość ziem polskich znalazła się pod panowaniem cara Aleksandra I. Prowadzenie dalszych działań zbrojnych tkwi w przekonaniu całego narodu. Na krwawe matką idę bój, żołnierska trąbka woła, żołnierski szary na mnie strój, lecz w ręku miecz anioła. Gdybym nie wrócił, matko, ty wyraz ten, co uczyłaś z pacierzem, wspomnij i uronił łzy. Pomyśl, że mlekł żołnierzem. Wysocki na czele podchorążych zdobył skład broni w arsenale
i uzbroił lud Warszawy. Powstanie zostało stłumione. 33 lata później zarządzenie poboru do wojska carskiego tak zwanej Bramki spowodowało wybuch powstania styczniowego. Powstanie upadło w kwietniu 1864 roku. Prześladowania, represje, zesłania na Sybir były odpowiedzią cara na zryw niepodległościowy Polaków. Piękna była jesień, piękniejszej nie widziałem. Opajęczona rosą wrzóz, pędziliśmy z oddziałem, skraplała się poranna mgła na czakach i na lancach, a za modlitwę była nam piosenka ta, łańska, ta, w której kwitną pąki róż i malwy, rozmaryny. Do Boga miałeś drogi szmat, dalej niż do dziewczyny. Zmierzch się na pola cieniem kład. Słodko pachniała mięta. Pod nami niczym werbli sto dudniła ziemia święta. Przeżywając pierwszą wojnę światową, stał się świadkiem Polski zmartwychwstania. Zagrały trąbki i tarabany, piosenka legionów w niebo powiała. Szarżując fanem białe ułany, z pogardą zgonu lecą na ciała. Legiony polskie,
Szczęśliwa wróżyna, zmieniamy w ciało, tęskniąc złote sny. Niechaj z nas mocy na lud strugi spłyną legiony nasze, wszak Polska to my. Bardzo proszę wszystkie o powstanie. Legiony tam, żołnierska dumna, legiony tam, zdradzeńców los, legiony tam, żołnierska dumna, legiony tam. Śpiewam na siebie dziewczyno,
Krzyż straszliwy od wieków nad Polską wisi, znacząc kolejne dni polskiej historii. Historii korony orła białego, splecionej z bolesnych ucierpieniem cierni. Na nieludzkiej ziemi, słowo polskich lat.
wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzymał nas czerwony kwiat. Boże, Pani Polska, coraz bliżej. I myśmy szli, i szli dziesiątko pani. Choć sprawą pragną nas podzielić w ruch. I przez ludową przeszliśmy nie kochani. Aż wolną Polskę raczy wrócić Bóg. I myśmy szli, i szli dziesiątko pani. Choć sprawą pragną nas podzielić w ruch. I przez ludową przeszliśmy nie kochani. Aż wolną Polskę raczy wrócić Bóg. Jest na tym świecie ogrom całej ziemi, za którą my, Polacy, z honorem giniemy. Bo my, jak orły, gotowi w potrzebie, walczymy, giniemy o głodzie i chlebie. Słyszycie? Łoskot miarowy kroków po bruku, to idą oni, żołnierze Polski walczące. Wśród afrykańskich piasków Tobruku, wśród Anglii burych mgieł, wśród Rosji stepów bez końca. To oni, Polska walcząca.
ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdzie ujrzał słońce i gdzie poznał Boga, gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w polskiej mowie pacierza mnie uczyła. Ojczyzna moja to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od piasta. Ojczyzna moja to te ciche pola, które od wieków zdeptała niewola. Ojczyzna moja to ten duch narodu, co żyje cudem wśród głodu i chłodu. To ta nadzieja, co się w sercach kwieci pracą u ojców, a piosenką u dzieci. Tobie wszystko od nas, żołnierzy, wszystkie siły i krew gorąco. Przyjmij trzeba, przyjmij trzeba. My pod Kutnem, pod Narwikiem, pod Dobrukiem, myśmy krwawili. Pacaliśmy tam i za światem, myśmy wszędzie byli dla siebie. Przytuli nas
pozwól nam i spójrz, będą świat się, że my znów wspominamy ten podły czas, porę burz. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, ośnie dziś. Za noc, za dzień, doczeka się, stanie świt. Rzadko na moich wargach, niech dziś to warga ma wyzna, jawi się krwią przebojony najdroższy wyraz ojczyzna. Widziałem, jak się na rynkach gromadzą kupczykowie, licytując się wzajem, kto ją najgłośniej wypowie. A nad tą dolą, niedolą, poranna nieci się zorza, na pieśń mą ojczyzny pełną spływa promienność jej Boża. Mej pieśni bogatej czy biednej przyzna mi ktoś lub nie przyzna, żyje tak rzadko na wargach moja najdroższa ojczyzna. I dziewczęta, co kochają szczerze, lecz nie strony garnizony i dalekie pory gory, to my, żołnierze, kuchnowody, samolody, jako czołgi, jako bliskie wieże, i na lądzie, i na morzu, i to wodą, i przez poczu, to my, żołnierze. Do domu, do domu, do rodzą żołnierze i do niego mnie też. Do domu, do domu, do rodzą żołnierze i do niego mnie też.
Szanowni Państwo, z okazji 226. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja z programem artystycznym zatytułowanym Garąska Rozmarynu wystąpił przed Państwem zespół estradowy Patrol, działający na co dzień w Spółdzielczym Domu Kultury Panacja. Pragnę z tego miejsca podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszego koncertu, którzy swoją obecnością zaszczycili wspólne patriotyczne świętowanie. Szczególne podziękowania chciałbym złożyć na ręce prezesa Spółdzielni Panacja, pana Stanisława Bzynka, za patronat nad koncertem oraz za patronat nad zespołem. Dziękujemy serdecznie, panie prezesie. Chciałbym również podziękować bardzo pani Michalince, która za wszelką pomoc okazywaną nam, za całokształt pracy tutaj w tym klubie, na rzecz klubu i oczywiście nasz. Bardzo dziękuję ci, Helenko. Kierowniczko nasza. Chciałbym podziękować też Andrzejowi Drożdżowi, który wykonał piękną, drastyczną oprawę naszej uroczystości. Oprawę muzyczną, scenariusz przygotował Henryk Bartosik. Bartosika za całokształt pracy, ponieważ zespół Patrol istnieje od 15 października 2015 roku i w ciągu tych 2 lat widać bardzo dużą pracę zespołu. Także wszystkiego dobrego, Henryk, dla ciebie, dla całego zespołu. Dziękujemy na kolejne koncerty. Życzymy, by nasz zespół śpiewał je najdłużej, by te tradycje, które rozpoczął, szczególnie te pieśni żołnierskie, nie tylko takie mają, ale i kolędy, i ładne inne programy, aż wynikające z rocznic z naszych państwowych, zawsze uświetnił i były dla nas okazją do wspomnień, a jednocześnie przypomnienia naszej, czasami bardzo trudnej i bolesnej historii naszej ojczyzny.